Pig-inaguraran ka sa bagong aga, Marso 16, ang Menopause Clinic kan Bicol Regional Hospital and Medical Center o BRHMC. Ang nasabing klinika, sabay man napigbuksan sa publiko para sa selebrasyon kan Women's Month. Sigun kay Dr. Vanessa Pinolio, Reproductive Endocrinology and Fertility Specialist kan BRHMC, nag-uupreser sinda nin libreng konsultasyon. Bukas ang klinika sa Kagabsan, bako sana sa mga albayano. Who's just entering the perimenopause and you're looking at the last 1/3 of your life. So what do you want that last 1/3 of your life to be? So what we want is for those years to be productive, to be happy, and to be healthy. Kasabay kan inaugurasyon, pigtukar man kan mga nag-atendir na espesyalista ang mga posibleng helang na pwedeng mabilog tuyong nasa menopausal stage na ang babayi. As I said, the treatment or the interventions can be non-medical, no? Lifestyle, exercise. We exercise for cardiovascular health, for bone strength, and for balance and flexibility. One of the effect of menopause is the absence of estrogen. Sinabi ko na po yun. Yung estrogen po, yun ang nagkakos ng ating libido, yun din ang nagkakos ng para ang ating mga skin hindi mag-dry, as well as our vagina. Bukas ang Menopause Clinic tuyong Webes sa naman, alas 9 sundo alas 11 ning ugto. Pwede mag-walk-in o kaya naman magpadala ng mensahe sa saindang Facebook page. Para sa mga baretang tatak Bicol, Carmelo, Balla.